Une société juste et heureuse au sein des limites planétaires. Una società giusta e felice entro i confini planetari in una società giusta e fortunata enteifer ils confins planetars. Eine gerechte und glückliche Gesellschaft innerhalb der planetaren Grenzen. Tel est l'objectif inscrit dans notre ADN verte, l'objectif pour lequel nous nous engageons jour après jour, pour lequel nous faisons de la politique, pour lequel nous nous embarquons en cette année décisive, cette année électorale 2023. Chers Verts, chers Verts, cari Verdi, liebe Grüne. Il n'y a vraiment, et on a déjà entendu, pas de meilleur endroit que Genève pour lancer cette année électorale. La Genève internationale, la ville de l'ONU, celle des objectifs de développement durable, des objectifs qui visent précisément une société juste et heureuse au sein des limites planétaires. Or, Genève est non seulement une ville vivante, dynamique, ouverte, mais aussi, et cela, on l'ignore souvent, de l'autre côté de la Sarine, un canton agricole important, un canton pionnier dans la production locale et la commercialisation régionale. Et c'est la République et le canton qui, en 2019, a fait, on l'a entendu déjà, mais c'est important qu'on le dit encore une fois, des Vertes et des Verts, la plus grande force, le plus grand parti cantonal totalisant près d'un quart de l'électorat, telle est l'ambition. Oui, à l'échelle suisse, nous sommes un peu plus modestes. Nous voulons devenir la troisième force de ce pays, mais Genève reste bien sûr l'exemple à suivre. Genève est aussi un exemple tant écologique que climatique. Ce canton nous montre comment renforcer l'agriculture régionale, comment développer les transports publics, même au-delà des frontières nationales. Merci Robert Kramer, je ne l'ai pas encore vu, peut-être qu'il est dans la salle. Et comment on rend très concrètement l'économie circulaire. Bref, Genève illustre comment on pourrait faire ailleurs et mieux. Ce qui m'impressionne particulièrement, c'est le programme ECO21 des services industriels de Genève. ECO21 révèle comment réduire drastiquement le gaspillage d'énergie en misant sur l'efficience. Et ça permet au canton de Genève d'économiser plus que 200 gigawattheures de courant par année. À l'échelle suisse, cela équivaudrait à plusieurs térawattheures. Oui, Genève est un exemple vert à suivre grâce à des Vertes et des Verts exemplaires. Toutes nos félicitations et bon courage pour les élections en avril. Ja, es passt, das grüne Wahljahr hier in Genf zusammen mit euch heute zu eröffnen. Und ich möchte es eröffnen mit einer Erfolgsgeschichte, die aber noch nicht zu Ende geschrieben ist. Das Klimaschutzgesetz, zu dem wir, ich brauche, glaube ich, kein Prophet zu sein, heute mit überwältigendem Mehr die Ja-Parole beschließen werden. Wir Grüne haben dieses Projekt ja von Anfang an begleitet. Mal formeller, mal auch informell. Ich erinnere mich an unzählige Sitzungen mit Fachmenschen, brütend über juristischen Fragen, an die Gründung des Unterstützungsvereins beim schmelzenden Steingletscher am Sustenpass. Ich habe euch davon erzählt an der letzten Delegiertenversammlung in Winterthur, wie ich ganz von Anfang an mit dabei war. Und der nun resultierende indirekte Gegenvorschlag zur Gletscherinitiative, das ist eine Erfolgsgeschichte, die zeigt, wie erfolgreiche grüne Politik geht. Zusammen mit der Zivilgesellschaft. Wir sind eine Partei der sozialen Bewegungen,
eine Bewegungspartei und unser Ziel ist es, dass der gesellschaftliche Wandel auch in der Politik ankommt. Wir bringen Bewegung in die Politik. Es gibt ja diesen schönen Spruch, machen ist wie wollen, nur krasser. Ein gutes, ein überzeugendes, man könnte sagen, ein grünes Motto und es gilt für die Klimapolitik, für die Europapolitik, überall dort, wo es endlich vorwärts gehen muss. Wir alle wissen, wir sind in der Krise, nun müssen wir handeln. Genau das ist unsere Aufgabe als Grüne. Les pistes sans neige, les températures records et des sécheresses l'été dernier, et j'en passe, nous le savons toutes et tous, notre maison brûle. Et il n'est plus temps de crier au feu, il est temps de l'éteindre. Et nous savons comment économiser de l'énergie, sortir des énergies fossiles, construire du solaire sur chaque toit en Suisse. Et dans ce but, les Vertes et les Verts viennent justement de franchir une étape importante. Grâce à cette initiative pour les glaciers au Parlement, nous avons réussi à réunir des majorités en faveur d'un contre-projet concret, la loi sur la protection climatique, sur l'innovation et sur le renforcement de la sécurité énergétique. Elle ancre des objectifs ambitieux dans notre législation. Elle exige des plans concrets de réduction de CO2 et elle libère 2 milliards pour investir dans l'efficience énergétique et remplacer les chauffages fossiles. Und das Wichtigste, car il est urgent. Dieses Gesetz ist sofort wirksam, sobald es nach der Volksabstimmung in Kraft tritt. Das ist wichtig. Wir erinnern euch, der Bundesrat, der wollte auch einen Gegenvorschlag, aber auf Verfassungsebene. Das heißt, es wären dann nochmals 2, 3 Jahre ins Land gegangen, selbst nach einem Jahr von Volk und Ständen, bis endlich konkrete Klimaziele in der Schweiz festgeschrieben worden wären. Wertvolle Zeit, die wir nicht verlieren dürfen. Wir waren maßgeblich beteiligt, diesen Gegenvorschlag aufzugleisen und haben damit den InitiantInnen ermöglicht, zu denen ich auch gehöre, diese Initiative zurückzuziehen. Und nun ist es unsere Pflicht, sie an der Urne zum Erfolg zu bringen. So sehe ich uns Grüne, als Kraft für zukunftsfähige Lösungen, als krasse Macherinnen, als Brückenbauerinnen zwischen Zivilgesellschaft und Politik. Or, je l'ai déjà dit, nous ne touchons pas encore au but, car l'UDC, en d'autres termes, cette abréviation pourrait aussi être lue comme l'Union des carburants fossiles, UDC, dit comment pourrait-il en aller autrement? Elle dit encore une fois non. Non avec un référendum et en usant des contre-vérités. Elle transforme délibérément la loi sur la protection climatique en une loi sur le gaspillage d'électricité. Ce que tous les faits contredisent. Et il faut le répéter parce que ça va être l'axe principal de cette campagne qu'on doit gagner. En effet, cette loi sur la protection climatique, elle est l'exact opposé d'une loi pour gaspiller, puisque c'est aussi une loi pour économiser du courant. Elle aide en effet à remplacer des chauffages ou des boilers électriques obsolètes et énergivores par de nouvelles technologies efficientes. Résultat, en bref, le gaspillage de courant est réduit de plus que 4 TWh par année, dont plus de la moitié en hiver, soit exactement lorsqu'il pourrait y avoir des pénuries de courant. Alors, on le voit très clairement, les pénuries de courant, ils résultent surtout d'un manque d'efficience. Et la loi sur la protection climatique y remédie. Die Stromlücke ist auch vor allem eine Effizienzlücke und mit dem Klimaschutzgesetz machen wir einen wichtigen Schritt, diese Lücke zu schließen.
Und wir werden uns einsetzen als Grüne gegen die fossile SVP, die Union des Carburants Fossiles, ob mit oder gegen Bundesrat Rösti. Und damit werden wir die Klimaziele, damit werden wir das Klimaschutzgesetz zum Erfolg bringen. Visionen in konkrete Lösungen verwandeln. Das zeichnet uns Grüne aus. Wir haben ein Ziel vor Augen, Ideale, für die sich zu kämpfen lohnt, aber wir sind nicht nur die Partei der Hoffnung, nein, wir sind auch die Partei der Lösungen. Im Gegensatz zur Partei der Angstmacherei und des konservativen Rückschritts, die heute auch Delegiertenversammlung hat, zur Partei Marco Chiesas, des Reiters der Apokalypse, der die Schweiz schwarz malt, als wäre sie auf dem Weg in Dunkelheit, Armut und Tod. Und ich sage euch, der größte Irrtum der Bürgerlichen, allen voran der SVP, ist der folgende. Sie meinen, wenn wir nur bloß nichts tun gegen die Klimakrise, wenn wir nur bloß einfach so weitermachen wie bisher, dann bleibt auch alles einfach so wie bisher. Aber das stimmt nicht. Wenn alles so bleibt, wie es ist, wird nichts so bleiben, wie es ist. Zum Glück aber existieren Lösungen für eine grünere, für eine gerechtere, für eine glücklichere Zukunft. Und zum Glück gibt es Menschen wie euch, Menschen, die sich dafür so richtig ins Zeug legen. Gemeinsam meistern wir diesen Aufbruch. Denn nicht die Lösungen sind es, die heute fehlen. Was fehlt, sind die politischen Mehrheiten dafür. Und genau um das zu ändern, gehen wir mit Elan in dieses Wahljahr 2023, damit wir Grüne nochmals stärker werden, damit wir die konservative Blockade durchbrechen, damit wir Brücken bauen, Klimaallianzen bilden, Lösungen voranbringen können. Même si, parfois, nous devons accepter des compromis. Ja? Bah. Ich weiß auch nicht. Ich habe nichts abgestellt. Nee. Das waren die Kompromisse. Das war ein schlechter Kompromiss, hier das Mikrofon abzustellen. Même si, parfois, nous devons accepter des compromis, oui, on doit le faire. Nous ne perdons pas de vue notre objectif. Je l'ai mentionné au début, une société juste et heureuse au sein des limites planétaires, comme nous l'avons défini au sein dans notre agenda 23-27, et j'insiste sur le nous, car nous sommes le parti du nous. Non comme l'UDC qui obéit au doigt et à l'œil de Herliberg. Les Verts et les Verts ont leur agenda 23-27, notre programme électoral, notre fil conducteur pour ces prochaines années, esquissé ensemble avec notre grand groupe parlementaire, puis peaufiné lors d'une consultation publique de nos membres, une première en Suisse et dernière étape d'ici peu avec la discussion de vos amendements. Wir sind immer noch daran, Hunderte haben sich beteiligt mit insgesamt 1200 Vorschlägen. Darauf bin ich stolz, Präsident einer Partei zu sein, die lebt, einer Bewegung, die den Wandel vorantreibt von unten. Unsere Agenda enthält ganz konkrete Lösungen, wie wir die Schweiz, wie wir voranbringen können, wie wir unserer Verantwortung gerecht werden können. Es ist eine Agenda der Hoffnung, eine Agenda des Wandels, eine Agenda, welche Klimagerechtigkeit und den Schutz der biologischen Vielfalt als die Herausforderungen unserer Generation anerkennt, ernst nimmt und Lösungen aufzeichnet. En effet, notre agenda vert ne conçoit pas le climat sans la biodiversité, car nous savons,
que la biodiversité est loin de recevoir l'attention qu'elle requiert de toute urgence. Ici, dans un cadre qui vient d'être défini au moins au niveau international, il s'agit d'assurer, et je cite, que d'ici 2030, au moins 30% des terres, des eaux intérieures et des zones côtières et marines sont protégées. Ceci demande la conférence de Montréal sur la biodiversité. Cependant, de l'accord de Paris sur le climat de 2015 à la loi sur la protection climatique, votée, j'espère, en avril 2023, 8 années se sont écoulées, presque une décennie. Il nous faut être plus rapide pour la Biodiversité. Agissons donc maintenant. Die Hälfte unserer Lebensräume sind bedroht, 1/3 unserer Arten, 2/3 der Insekten sind gefährdet und die Hälfte der Trockenwiesen ist verschwunden im letzten Jahrhundert. Die biologische Vielfalt ist unterdessen in unseren Städten deutlich höher als auf dem Land. Ein erschreckender Befund, die Agrarwüste wächst und in Anspielung auf die neue Allianz von Geld, Gift und Gülle muss ich sagen, das ist keine Perspektive für die Schweiz. 2023 wird ein Schlüsseljahr. Ein Schlüsseljahr fürs Klima, für die Biodiversität, für grüne Lösungen und für eine offene Schweiz. Zu viele zögern heute noch. Zu viele fürchten den Wandel. Ihnen möchte ich mit Seneca zurufen, nicht weil es schwer ist, wagen wir es nicht, sondern weil wir es nicht wagen, ist es schwer. Das alte Wort ist treffend. Ce n'est pas parce que les choses sont difficiles que nous n'osons pas, c'est parce que nous n'osons pas qu'elles sont difficiles. Quelle réflexion pertinente, surtout à l'heure d'urgence actuelle. Faisons, et je termine avec ça, faisons comme Genève. Faisons comme les Verts de Genève. Devenons la grande force de renouveau vert dans toute la Suisse, in tutta la Svizzera, in der ganzen Schweiz. Je me réjouis d'entamer ce renouveau avec vous aujourd'hui. Gagnons les élections 2023 en route vers la victoire. Let's win this together. Grün macht vorwärts.